Pasiten ti tiempo kapsat umayen ni Kristo nga agari mangayab isu na kada tayo tapno sumabit iti dayag na ginagbisin iti lubong agrairaen kinadakes dagiti tattao ti kwarta ti pagtalgedanda ngemawan ti pudno aragsak umay ka na po Jesus ururayen misika isalakan na itinadang kesadaga sikalaeng tinamnamaken biya sikatiag na nayon aragsak detal na ni Kristo laeng ti dalan iti biyak isu na ti ari nga umay umay ka na po Jesus ururayen misika isalakan na kitinadang kesadaga sikalaeng tinamnamaken biyak sikatiag na nayon aragsak salamat apoy ti dakel nga karim hagururayak king ka-ama. Panagsagana kapsat itan taasidet genti ay ni Apo silawan ti puso ken isip mo tapno na isagana iti dayag niya kararaken nagtalinay iti ayat ken sao ti Dios ibati dagiti basol ken kinadakes tani Kristo ti umayen madamdaman di makamo iti oras ngem
sigurado ti panagsublina. Isungasan tayo nga maturo, no di ketag sagana iti amin nga aldaw. Agsagana tayo para ken Cristo, siya ken sika agtalina eda natale. Tilampara tayo aglawlaw koma, anak kasagana into numaini ako. Sao ti Diyos agnanayon, ni Jesus laeng ti pagtalgedan. Isuna ti ari nga agnanayon. Nagsagana tayo para ken Cristo, ta si devgen ti aina. Naragsak ti puso dagiti natalek, ta makipagbiag da ken Apo iti agnanayon. Agtartari gagayak iti gunggona, ited ko amin akabaylak. Ited ko ti biyak ko ken ka, ta daytoy ti pagbiagak. Awan ti kasardeng kaniya, iti amin nga insaganam para kaniya. Itangat ko ti ulo iti ngato, agbiaga para ken ka. Dakdakkel ka nga tiyak tatay kaniya ngemiti, aday iti lubong. Mamati mabalin ko nga iakar ti bantay, mabalin ko
Tartari gagayak iti gunggona itet ko amin kabailak itet ko tibiyag ko kenka tada ito'y ti pagbiyaga awan ti kasadeng kaniyak iti amin ngayon sa ganang para kaniyak itangat ko ti ulog iti ngato agbiyaga para kenka dagdag ka nga agtatay kaniyak ngemiti aday iti lubong pamati mabalin ko nga iyakar ti bantay mabalin ko nga aramiden amin babaen ken Cristo amok pamati at tagtera ka nga nalik ang pamatiyak asititipken mabalin ko nga aramiden amin babaen ken Cristo amang papigsa kaniya pagserbian mi si kapo kas iti kunana kanyak ken iti balay ko agparintumen kami asam ka maysa agyaman kami iti bendisyon mo apo gapu iti talangay paay ti ayat mo nasarap mi ti kadakilan arago iti panagbiag pagserbian mi ti apo agtagder kami agkasmay sa pamilya may sasang kabalayan anapigsay ti pamati tati amainted na kada kami ti paraburan ng isalakan kada kami isuababaen iti unay ti puso agsaksi kami keni daydayaw mi iti nasantoan anagana agingay ti agnanayo pagserbian mi si kaapo pagserbian mi si kaapo kasi ti kuna
arago iti panagbiag pagserbian ni ti Apo. Impay namin nagkasapulan mi, Kasi ti inkarina arami din na kita mo mi ada isuna tapno amin ketag balina na imbag para kada kami kaputan na pudno ti Apo. itagay mi ti may sa atimeg Tapno ipagda armi at ti Apo. Pagserbian mi si Kaapo, pagserbian mi si Kaapo. kasi di ko na nakanyak Keniti balay ko at parintuman kami asang-sang kamay sa agyaman kami iti bendisyon mo Apo. gapu iti tal na nga ipaay ti ayat mo Nasarat mi ti kadakilan arago iti panagbiag pagserbian mi si Kaapo. pagserbian mi si Kaapo. Kasi di ko na nakanyak Keniti balay ko agparintumeng kami asang-sang ang kamay sa agyaman kami iti bendisyon mo Apo. gapo iti talanga Ipaay ti ayat mo nasarat mi ti kadakilan arago iti panagbiag pagserbian ni ti Apo. pagserbian mi si Kaapo. Pagserbian ni si Kaapo. Kasi di ko na nakanyak Keniti balay ko agparintumeng kami asang-sang kamay sa agyaman kami iti bendisyon mo Apo. gapo iti talanga Ipaay ti ayat mo nasarat mi ti kadak kilan arago iti panagbiag pagserbian. Hidida mo napigsa ti pamatik naragsak ti panagserbi iti Dios. Awan ti buteng iti tunggal aldaw taamo nga adda ka iti sangwanak. Ngemi may ti tiempo ti panubok rigat ken lading iti nagadu kaslanay ka tiragsak iti kararwak ken nagsagaba asyak lain. Nakararaga asililimed
adaklang ditoy. San ka nga agbuteng, sanda ka nga baybayan. Idinangeg ko titimek mo apo, nagsubli ti piksak ito'y pusok. Dakel nga lawagan ang titinamnama, ke pinunasam dagiti luluwak. Inikat mo ti buteng, ken panakadanag, tinulungan na nga bumangon manen. Tirigat ket saan nga agnanayon, tasika ti Diyos Ama paktalkan. Igem mo ti imak apo, no iti dalan kumapoyak, sikat ti mangibangon kanya. Panagkapoy ket sana panagpatingga, no andani Kristo iti biag mo. Ti panubok ket aglabas laeng, ngem ti ayat nagnanayon. Kinunamanen iti puso, anak adaklang ditoy. Agtale kakanya, taawan ti imposible kanya. Awan ti panubok, adakkel no ada, kanga Dios nga nagkari. Awan ti panagbuteng no, sikati ada kanya. Agtultuloy nga agserbi apo, kasikalaeng ti pagtalekak, iti agnanayon. No dumanon dagiti rigat, ken liday kapsat ko bagyo man, saan maawatan, adamay sanga saan agbaybay ni Jesus gayem nga pudno. Italeken kuana aminadanag, saan ka agbuteng isuti tumolo. Gayem tay ni Jesus iti aminapadagsenan, iti amin na tiyempo isuti pagtalgedan. Ti ayat na awan patinggana kapsat ko, gayem tay ni Jesus adaking koana ti biyaken salakni. May ti oras panagsangit ti kararua, kinmapukaw tinamnama, awagam tinaga ni Jesus.
Jesus. Dingdingen nakakabsat agdaleka ken Jesus. Itibiyag mo ay wananda ka, umay man ti dakel nga rigat, pudno agaye mamapagtal ka. Gayamtay ni Jesus na pudno ang mga sanda kapulos nga idomdomalok tam tapusom magtok-tok-tok kunkunana. anak ko pasreken ako ma Panawanda ka man dagiti gagayem mo dito'y lubong, tawanin ti maganap dakin katawanen kwartam. ada ni Jesus Pudno handa ka panpanawan, urayawanen ko wartam adalatta iti sibay mo. gayem ko ayayaten ka haginggat agnanayon kasyanak ko ma. Awan ti sabali no dini Jesus laeng, ti makaammo kadagiti amin nga pampanunot tayo. Ammo na ti kinatao ken kinarason tayo, ammo na ti pagturongan tayo. Amo na no kasano ti panang ukom, iti panagsukir ken panakadadael ti sangkatauan. Ket makasarita isuna kada tayo, ken nagtrabaho kada tayo, itinagan ti Dios ijay langit. Tawan ti sabali no di isuna, ti adan iti turay sirip ken dayag ti Dios, ti kinapudno ko walang ti Dios, ken ti amin na kinaat
abigat apo nagsublimanen tinamnama ita nga aldaw tunggal ang isket sagot mo ti ayat mo ti pagtalgedan ken pamatik iti tunggal adang sikati mangidalan sa anak nga agbuting uray kaano man tasikalaeng tital na ti puso sikatipig sakit itunggal aldaw agyaman na iti baro abigat agyaman na iti parabur mo ti puso kag daydayaw ken ka bayat nga agbibiyagak dito'y lubong sikati silaw iti dalan ko iayat mo saan apulos sa kupas iti tunggal aldaw kan kanta sikalaeng Jesus ti biyag ko no ada dagiti bagyo ken suot saan ka apulos nga agadayu ganyak ti saom ti silaw iti dalan ko mangtedpig sa kental na iti puso iti panagsubli ti init sikati umuna ken iti panagdiso ti init sikalat ti kaduak bayat nga da bay angges ko ida-idayaw ka iti kanta ken ti mekko agyaman na iti baro abigat agyaman na iti parabur mo iti amin na pusok itanok ko tinagan mo mangisalakan ko ken arik agnanayon sikati daydayawek iti tunggal bigat sikati ada ti pusok tibiak ko ken tidaton ko ken ka apo sika amin tibiyag ko Saan tayo ang makontento dito'y lubong talumabas laeng dagiti amin adda nagsaya talugar ngain sagana ti Apo pagtaengan dagiti namati kenkwana uray no adda suho titibiyag tayo aguray tayo iti panagsubli ti Apo awan to nagsangsangit awan to luluwa awanen tila dingin ken panagsinay suma
makikadwaken kwa na itiag na yon. Awanan ti patay, awanan ti buteng, awanan ti panakaisina. Iday pagarian ti Diyos, biag na awan ti panagpatinggana. Ket makikadwaken kwa na itiag na yon. Tikari ti Apo ket sana mabaliw. Agsubling to tapno alae na dagiti tattao na. Isunga agtalik kenaguray tayo. Tasidegen ti panakay salakan.